Munsi hariyo ama surprise menshi menshi muza kwitega. Uno munsi niwo munsi nza kuberekana jewe umu chéri wanje, niwo munsi ndabereka umu chéri wanje. Hari abantu bavuye ruguru, hari abantu bavuye hanze, mu bihugu vyo hanze, za Amerika, za hehe, hari abantu bavuye za Karusi, Ngozi, Muyinga n'abandi nyene benshi bavuye nka mu gisagara ca Bujumbura. Regardez les bandits, les bandits, les volets, les volets, les nyama, volets, les volets à nyama. N'uyu mugabo si jewe namwihishije ko ni mu masengesho yanyu. Ama commentaires yari menshi ngo nibonye ko gutangisha 50 000 niki nika ko mwakoze kuntetera iyo mutari kuzumva nyene nihatari ndabashimira cyane. Amarira y'umunezero. Mufate mufate. Abari inyuma. Zana intebe. Zana intebe baje. Un, deux, trois. Bararishe n'uburyo bamwe bamwe barishe n'uburyo bwabo, baravuga ati reka tubashigikire. Imitima yacu iranezerewe kandi irabashimiye, turashimiye kandi n'Imana yatumwe turonka ico gikundiro, kubera ko si abantu benshi boshobora kwitabwa nk'uko twitabwa. Rero gutungira umugore i Bujumbura si ibintu vyoroshe, si ibintu vyoroshe. Harimo rero no gushima yuko narose umugore. Urabona Abeli yari yamurondeye aramubura, nca ndamumwaka. Rero ni niko vyari bimeze. Fani ni umwana mwiza kandi Fani ico novuga ni umu émotionnel cane, arakunda kurira. Ahantu woje ubona arize urumva. Rero Fani ni umwana mwiza vraiment, ni umwana yitaho abandi na cane cane abafana biwe, cane cane abo baba bariko barakorana. Ego, ni umudamu yahezagiwe. Uriya reka fotora ndawe imbere nawe gufotora, reka umufotogarafe ari hariya afotore ku rubaho, uwundi ari hejuru afotore ku rubaho, kubera ata mufotogarafe ariko arafotora hejuru. Rero ndavuga ati Imana ibyo benshi nyine bahora babandikira bakabikora bakabikora. Naomi. Ariko imbere yuko utangura, tugomba dusenge. Ariko tutarasenga, twagomba tubabwire merci beaucoup ku bamaze ku bashitse ku mwanya. Ariko umenga hari abavuye ruguru, harimo abavuye ruguru. N'uyu yavuye ruguru, turabe. Reka ture ku meza ya mbere hiyo hari wavuye ruguru arisa aho kuba aho nta wavuye ruguru. Kuri iyi meza hari wavuye ruguru. None kubera iki mwaciye mugwa mwicaranye mwe? Nawe akaruguru karatse kubava, nimuvangane n'abanyamuji. Hari wavuye Muyinga, wavuye Muyinga ninde? Karibu cyane, merci beaucoup. Mama ane yavuye Ngozi, uyu unye yavuye Ngozi, Ngozi Ikaruzi. Ariko apana, nimuvane ko namwe nimuce muba mwicaranye mwe kuri mwebwe nyene muzo. So reka dusenge kugira dutangure, sivyo? Dusenge duhagaze cyangwa twicaye? Duhagaze, duhagaze, dusenge duhagaze. Mama pastor, dusenge duhagaze cyangwa twicaye? Mama pastor yiruka kugira dot, yararose umugabo, hasigaye Fiko na Krakunda. Nawe turagushimira, Uwiteka Imana, kubw'imbabazi zawe. Turagushimira igira kandi ko watwemereye ko dushika amasaha turi bazima. Turagushima kuri hagati yacu, turagushima kandi ko ari uri Imana yacu. Turagushima ko atari twebwe, ariko izina ryawe riko rishigwa hejuru. Ntitwaje kuryoherwa gusa, ariko uno munsi uzowandike mu gitabo cawe c'ubugingo ko ari umunsi umwe abana bawe bahuye barayaga. Ntituza kuyaga urusaku n'ibiki, ariko ibyo tuza kuyagira ngaha bizogira akamaro benshi, bizokiza imitima ya benshi. Turaguse, tubisenze mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Twese duti amen, amen. Makofi na vigelegele. Picha huku. Eh, nyene bisanzwe byacu. Thank you, thank you. Oh, Oh yeah. Ari mu hahandi abantu benshi bagiye kugenda ni mu Rutana. Ndi kw'isoko. Oh, Eriko. Yo guys, ni Fiko Fiko nkuko musanzwe mubizi, turi mu rubanza rwa Fanny Lavine aho yateguye guhura n'abafana. Murabona yuko abantu ari benshi cyane. Hari abantu bidoze ngo 50 ni menshi, ariko bantu b'Imana, avec n'ibintu aho bigeze nivyo ni menshi, kuko twese ntitungana n'uburyo, kandi hariho n'abantu bayatanze barashaka ariyo bari bafise igikuru n'umutima, kandi ntibivuze ko batayatanze ko hari ikibazo canke bagize nabi. No twese tuguma turi inshuti, tuba turi famille, tuguma turi umuryango, muguma muri abafana, natwe tuguma turi ba bakinyi banyene mukunda. So murabona yuko abantu ari benshi, uravye hariya hose urabona ko abantu ari benshi cyane. Ni urubanza rwitabwe cyane, rwitabwe n'abantu batari bake, ariko kandi uno munsi hariyo ama surprise menshi menshi muza kwitega. Uno munsi niwo munsi nza kuberekana jewe umu chéri wanje, niwo munsi ndabereka umu chéri wanje. Ndabereka umuchéri wanje, muze kugumana natwe kuri ino channel yanyu mukunda. Entre temps, hari abantu bavuye ruguru, hari abantu bavuye hanze, mu bihugu vyo hanze, za Amerika, za hehe, hari abantu bavuye za Karusi, Ngozi, Muyinga n'abandi nyene benshi bavuye nka mu gisagara ca Bujumbura. Ni ukuri bantu b'Imana, turabashimye mwese, abafana mwese mwese muri rusangi, kuko mwene mudushigikira muri byose, mwamana natwe muri byose, mura viewinga sinema zacu, muradushigikira mu bintu byose dukora, mwamana natwe. Ni ukuri ni mwebwe ba boss bacu, turabubaha kandi turabakunda. So rero murabona yuko urubanza nyene rusa neza, n'ahantu hateguwe neza. Ibyo byose ni ibintu byatwara uburyo. Niko nagerageza gusigura amafaranga bya twasabye kugira ngo uze muri runo rubanza. Urumva yuko aha ni ahantu hasaba uburyo, ibintu byateguwe ni ibintu bisaba uburyo. Abantu bariko barafungura inyama, ibiki, nta kintu kidahari, kunywa hari, ukunywa, kurya, kumva nta kintu na kimwe uza gusanga kitari ngaha hantu. Urumva yuko ari ibintu byatereza gusaba uburyo, my guys. So nibaza ko ari ibyo, muzogumana natwe, turaza kubaha partie ikurikira. Thank you. Reka gira ntamitse ntamiye ucunyegera. Amabikoneje. Eh? Bikoneje. Ajya cyane. Umugabo azogutwara urasa. Oya yo basha ndavuga yo ntubeshe ndavuga bangwa shaka abavuga. Chatoudou, bon appétit. Bon appétit. Mzee vipi? Uko fresh mzee baba? Urugo rwawe, abashitsi bamaze gufungura neza cyane kandi ndabona ibintu bimeze neza. Baraheza. Bariye kandi no kwiyongera bariyongera. Baraza no kwiyongera. Mwaciye mwisanzura cyane no kubongera byari birimo. Yes, umunsi udasanzwe aho nako bimwe mwariko mwari mutegekanije cyangwa mwari murindiranye igishika byashitse. Turi muti d'abord ku bano bantu. Icya mbere twari tubizi ko badakunda, ariko ntitwari kuri iyi niveau, kubera ko kuza kwifatanya natwe nicerekana by'ukuri yuko badukunda, apana vyandi vyo mu message canke ivyiki n'ibiki. Muri iyi minsi biragoye kwideplasa, urinze ubona umuntu afata umwanya wiwe agaheba ivyo yari arimwo akaza kwifatanya nawe, ni ikintu kinini kandi bararishe n'uburyo bamwe bamwe barishe n'uburyo bwabo, baravuga ati reka tubashigikire. Imitima yacu iranezerewe kandi irabashimiye. Turashimiye kandi n'Imana yatumwe turonka ico gikundiro, kubera ko si abantu benshi boshobora kwitabwa nk'uko twitabwa natwe. Nta giturire twatanze, nta n'umwe twari tuzanye muri aba. Twagiye turabona n'umwe wese wariko wibaza Abel. Abel twarahuye tutari tuzinanye, turaba abagenzi, dusangira byinshi, turahanurana. Donc hari abantu muhura ugasanga babaye inshuti. Rero abo bose baramaze kuba famille. Hariho n'abandi batashoboye gushika ariko batubwiye impamvu batashitse, hariho n'abatanze uburyo bataje, hariho n'ababubuze ariko batubwiye ko badukunda. Rero biraryoshe kandi turabashimiye gose. Ku bantu bitakunze ko baboneka kandi byari bikenewe ko baboneka, bari babishaka kubera ko ikibazo c'uburyo, icyo kintu mubategurira? Muri iyi minsi turi mu kugira événement, sinzi ko twita événement, ariko turategekanya vuba gukorera ikintu kinini hamwe. Turiko turarondera ko muri n'abarimvyi babiri canke batatu, tuzoja ahantu hamwe bishoboke kwinjira kuri free, ata amafaranga barishe, tuje hamwe tubereke ibikorwa vyacu. Abadukurikirana bamaze iminsi babona ko turiko turakora ibikorwa vyinshi. Hirya y'ejo twari Ngozi, n'umunsi urabona ko turi Bujumbura, ariko kandi baze ko nko mu kwezi kuri imbere tuzokora ikindi gikorwa kandi kinini. Hama ikindi naco catumye tubikora gutya, urabona yuko je nararongoye, ubu ndafise umudamu afise n'amaguru n'umutwe n'amameshi, uramubona amadread. Rero gutungira umugore i Bujumbura si ibintu vyoroshe, si ibintu vyoroshe. Harimo rero no gushima yuko narose umugore. Urabona Abeli yari yamurondeye aramubura, nca ndamumwaka. Rero ni niko vyari bimeze. Ah, bwanadanganya. Kiriya gihe tuba tumuzi, ibyo twarimo ntabyo yari azi twebwe. Urumva rero harimo no gushima yuko yarose Silva madamu wanje, ariko kandi aramaze n'imyaka 5 yinjiye muri carrière ya film. Ariko kandi si ivyo gusa, harimo no gushima ko yarose umugabo. Urabona yari yarihebuye, yari ibintu vyari vyaragoranye, urabona yuko banavuga ngo afise imyaka myinshi. Urumva rero ivyo vyose ndiko turabiserebura. Burya kuronka umugabo si ikintu coroshe. Ndashaka umugabo wumvise barimo babashaka, urumva nawe yari muri abo baguma bitabira. Rero ubu ntacitabira. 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 Mama Love. Fresh sana, merci. Yo. Nashukuru Mungu iki. Mama Love, tugaruka n'icyo kintu ngo wari warabuze ko Je nari nabuze gute? Je nari nabuze gute? Nari nabuze gute? Musigurira yari yabutse. Bon. Wari ufise umugabo nyene? No, nari mfise, ahubwo umugabo wanje sinzi iyo yariko arayerera, naguma Ari akavuga kari kamenze ki. Umugabo wanje yaraherera sana. Uyu niwe bigatuma yakanzaniye nawe tudahura. akina muri filime z'uyu, akanzaniye agakobwa ngo niko tuberanye, kumbe mberanye na wewe. Amen. Umva rero nari namubuze kubera yariko arayerera. Yes, but, wa munsi warundiranye igishika ya tariki 1 y'ukwezi kw'icenda irangiye kandi irashitse. Tumaze twari igihe ari amajoro menshi wari uriko urapanga mbega bizogenda gute, bazicara gute, bazofungura gute. Wabonye bamwe mu bakunzi bawe bavyakiriye gute d'abord? Naryohewe cyane, naryohewe kandi nta n'umwe ataryoherwa, kubera ko abakunzi banje ndabakunda gusumba uko bavyibaza. Ndabakunda cyane, uretse no kuvuga ngo nibaza ko ndi mu bantu, mu ba artiste bake bakundwa malgré y'ibintu vyotuma badakunda. Urumva rero ndabakunda cyane abantu bankunda, kubera ko baba bakunze umuntu bigoye ko wokunda. Murakuragoye gukunda. No, si ukuvuga ngo gukunda ukundi, ni kurya kuntu usanga hariho benshi bagira bazana ama challenge yotuma nyine abantu batankunda, ahubwo ugasanga hari abandi baca bangumako, ahubwo baca bankunda sana. Rero ivyo ndabishima, ndabashimira cyane. Kandi ikindi naco, urazi ni ababosi banje. Mu muji kuhaba ntibyoroshe, mugabo n'ico gihe hose ntari mfise umugabo mbwira ngo ration, ngo iki n'iki n'iki, aba bosi banje nibo bari bantunze, kuko narakora akazi bagakunda ivyo nkora, hama nkaca mbona kubaho n'umuryango wanje munini nari nsanzwe mfise. None ubu tubanze tuje mw'ikonje, umugabo asume wenyene. Oya, reka reka, manzi umere kanyama kugira ngo mbe ndakubaza. Bon, uno munsi n'umunsi udasanzwe, mugabo kandi and greet, kubera ko meet and greet, ni izihe mpamvu koko cyangwa ikihe kintu ushaka kubashikiriza abakunzi bawe? Abakunzi banje nifuje kubashikiriza ibintu byinshi. Icya mbere no kubashimira ukuntu babanye nanje kuva kuri zero subscribe kugira uyu munsi mfise abantu barenga 100,000. Aho mu minsi iheze mwashobora kubona amafoto mfise irya Silver Award, jewe sinayakiriye nyine nk'ibintu bisanzwe nyene. Hariho nyine ababifata nk'ibintu bisanzwe, ariko jewe sinavyakiriye nk'ibintu bisanzwe, kuko ntivyari vyoroshe kugira ndahashike. Ico kirimo kubashimira kuri iryo Silver Award, kandi nkanabashimira kubona bankunda, bakansengera, bakanguma hafi. Nongera nshima Imana yuko maze imyaka 5 ndi muri carrière ya filme. Ntivyoroshe kumara imyaka 5. Hari benshi baza bashushe, umwaka umwe tukababura, cyangwa inyuma y'imyaka 2 tukababura, ariko je kumara imyaka 5 kandi ubu numva umenga ndi mu gutangura. Gutangura gukina. Ubu ndi mu ntango. Kandi umaze imyaka 5. Nari maze mu myaka 5 ya formation. Ubu ndi mu gutangura rero gukora nyagukora. Rero ndabishima Imana nyene no kuri iyo myaka 5 sinapfuye nyene nishwe n'ivyo numva ngo bararugana, ariko jewe nta bandoze, namba barandoze naho sinapfuye. Ibyo no kubishima. Rero navuze ati reka ndamukanye n'abakunzi banje, ndabashimire, nshimire n'Imana kandi ko umuntu akije nyene. Si umupfakazi yarakunzwe kubera abantu baca banyumvira impuhwe ngo yo ngo ndi n'umupfakazi di. Ubu none nabashimire yuko urugo bavuga ati ego ni urugo, ari mu rugo. Ariko sibyo mba ndiko ndakora. Kandi tuzosanga igihe kimwe kuko ama true story. Oya. Ubu Kandi urugo niyo nahereye ko rwose. Yari yitwa Urugendo. Uwunyi baramwibuka mu Rugendo na Abeli, nibo bantu bantoye bakantorera abana gushika ndaronka umugabo. Rero n'umugabo rero namubaza ni ntimwamubonye, ego akagabo kanje kariya ka mbere kamfashe nabi. Kayoneri kubita. Kariyone kubita. Ya, ni muri make ni nk'ibyo wumvise. Rero wumvise abahungu, umuhungu uramukunda ukamwihebera. Noneho uwanyirukanye wa kubera ko nizanye. Warizanye, warigemuye, werekezwa n'ibimonyo n'ibiki. Nawe rero koma. None rega twagiye kumurondera kugira kabiri aca nzanira amayinite. Nuko nayimeze koma koma. Okay. Ya, aho twako tuvuga ibyo muri filime Urugendo. Yes, kandi tugire kwa marraine Muco. Yes, uri marraine kabaye kandi ko wicaye n'imbere. Ukibona ubutumire bwavyakiriye gute? Naranezerewe. Mugenzi wanje Fani yaranyandikiye, arambwira ibi birori, arambwira ati nk'umuntu wambaye hafi twakoranye kuva kera, ni ukuri umbabarire uzoze, kandi nabwirizwa kuza kuko ndabakunda cane, ego. Yes, muri filime mwagiye murakinana na Fanny. Ndashaka kugira ngo Fanny n'umuntu ameze gute? Ari abantu batamuzi. Fani ni umwana mwiza. Fani ni umwana mwiza kandi Barakora muri kumwe. Oya. Barakora muri Inyama ntibavuga ko ndi Kubera ngo aje kuminyama. Fani ni umwana mwiza kandi Fani ico novuga ni umu émotionnel cane, arakunda kurira. Fanny iraturabe. Ahantu woje ubona arize. Urumva, rero Fani ni umwana mwiza vraiment, ni umwana yitaho abandi, na cane cane abafana biwe, cane cane abo baba bariko barakorana. Ego, ni umudamu yahezagiwe. Yes. Ego. Nawe uno munsi usanzwe kandi uri muri filime Ndundi. Gutumira abantu bangana kuno onya bivuze iki ku muntu yabihabiye? Sha, biraryoshe, biraryoshe. Ibi biramuha intege zo kongera kandi gukora no gukomeza, kuko kubona abantu nk'aba anye ubatumira bakaza, ni ukuri n'umugisha udasanzwe. Rero abo bantu baje, abafana bacu, abafana biwe, Imana ibahereze umugisha. Ego. Yeah, dusozera na bino bintu, ni ikihe kintu ushobora guteramo intege? Kumbure hari abantu benshi bakirira muri filime musanzwe mukina, hari benshi bahindurira ubuzima bivanye na filime musanzwe mukina, aho kandi hari n'abandi bantu benshi basambura bivanye n'ivyo musanzwe mukina. Impanuro ku bantu bakurikirana? Sha, abantu badukurikirana nuko boraba filime, kuko filime iyo turiko turazikina uraza kubona na fin yayo ingene yahejeje, ihera neza. Rero twobahimiriza gukurikirana kandi bakiga n'ivyo tuba turiko turakora, kuko haba harimwo inyigisho, buba ari ubutumwa turiko turatanga, haba harimwo inyigisho zubaka. Kuko je ndibuka ko nahura n'abantu benshi bakambwira ati ibintu mukina biratwubaka, ati nanje nari meze kurya, vyari bimeze kurya mwabikinye, ati ariko vyarangaruye ivyizigiro. Rero babikomeze, babikurikize, banadusengera. Ego. Kandi wari umugabo. Oya, oya, sinobyubahuka kugenda. Mwihangane. Genda imbere y'uwo. Genda Uwo impande ya we je imbere y'imeza nawe. Okay. Uwo bamwita Shadudu, ni umukinyi mwiza cyane. Okay, reka tubandanye rero. Reka Mamlao afate akanya ababwire igituma yari yaduhamagaye. Nabibonye abantu baguma bavuga n'abantu nuko nyene bagize inzigo ni babandi nyene barabazi. Hewe, ariko tutaravuga ijambo, nagomba mumfashe. Je nafise umutwaro kandi ndawumaranye igihe. Ni vyiza yuko abantu b'iwacu, ko mwaje munsengere. Ndafise mwene wacu yitwa Fiko Fiko, ararumbiye muhira vyase. Fiko amafaranga yose ayagura ishapo, ayagura ibisherete, nta kintu ariko aravamwo ishapo nguyu. Ego, sasa reka duhe Mamlao akanya adushimire. Ariko mama pasta, wakoze kuza, urubanza ruracabandanya. Na déjà I love you, urabizi kuri dote warankoreye amateka. Mwese ndabakunda. Nujya yambaye ishapo ino niyo chapo yawe, sinzi ko ari iya make, sindabizi. Sasa reka uyu mabuja ngaha tumuhe akanya avuga ivyo yumva biri muri we. Turazi yuko afise vyinshi yobabwira. Turaza gufata umwanya after yaho, ndazi ko mufise ibibazo vyinshi mushaka kumubaza. Atwishyura, atubwire ingene yarongoye kandi yatubwiye ntazoronka. Sawa, fata ijambo. Ivyo vyazoza. Byose birajamwo. Byose. None ivyo bije gute? Okay, turaguha umwanya. Nari nabateye prank ngo navyo nshaka, narabishaka. Okay, ndabaramukije mwese, amahoro y'Imana bane namwe. Icambere nababwira nuko I love you so much, nawapenda sana. Ah, je vous aime beaucoup, nabagaranyeho. Nyo nyo nyo, rero aho muhatebe nyo ni gose beaucoup. Oh, ndabakunda cyane. Ah, te amo. Te amo. Mumbwira n'akandi. Kandi muri abo uriko urabwira, Fiko na Beri ntibarimo muri abo ukunda. Abeli, je t'aime beaucoup. Chérie. Tu sais, unajua Abeli ntacyo tumara ntamukunda. Abeli muga twagize ushwana, urabizi. Muga Abeli sineka kumukunda kuko Abeli ni mu bantu ba mbere kuva ntangura bino bintu vya filme. Ejo nariko ndamubwira chéri, tije numva umenga yewe afise nyene uburyo bwankundiye naye gutanga ama certificat, nyene certificat d'honneur, ariko sinotanga ibipapuro gusa bitarimwo akanoti. Abeli ari mu ba mbere twama twipakiza, adupakira mu modoka yiwe akatujana gukina za hehe muri filime zanje, ntandishe n'igitoro. Hama ikindi naco, akaba ariko akina filime yanje rero, agaca aza arananshorera tukajya no mu mahera yiwe. Ndamushimira cyane Abeli. Abeli ndamushimira cyane, urumva ari mu ba mbere. Havuye Happy River. Happy River ntiyashoboye kuboneka kubera ntari ngaha, ntari ino mu Burundi, yarasafiriye gatoya. Niwe yatumye menya ko mfise impano yo gukina filime, kuko jewe nari umuntu atinya, sinakunda kuvuga. N'ubu murabona ko mfise udusoni. Sinzi ko hariho abo baba bamaze kubyumva cyangwa batarabyumva. Happy River twahuriye mu rubanza, aca arambona, arambwira ko noja muri filime. Ndamubwira ati ntivyokunda jewe kubera wapi, sinzi kuvuga, kandi sinkunda nyene ahantu hari abantu benshi nyene, ibintu nk'ivyo. Mugabo arambwira ati oya, ubishobora. Ndamubwira ati wapi, ntibikunda. Aca arambarira ati basi uzoze muri répétition, ahantu tuzoba turiko turagira répétition, hama uze kugira urabe abakinyi tuzoba turi kumwe, ushobore kuraba impuzu woshobora kubambika, kuko ico gihe nadandaza impuzu. Ca ndagenda nk'ugiye muri répétition, ca duhurirayo Sandrine, ca duhurirayo Sandrine, ingo Sandi, ingo. Yarimosheje. Mama Ebeneza. Duhurirayo ubu n'uwo mumama, urahibuka Sandi mu Cibitoke ya aho hantu nagiye ico gihe Cibitoke ngaha nyene. Ah, ico gihe iyo répétition nagiyemo ngo ndabe abantu bazokina iyo filime kugira ngo nzobambike, nasanze bose ari abana batoya kiretse uyu mumama. Yitwa Sandrine, je ndamwita Mama Ebeneza. Afise filime yakoze, yari niyo ya mbere. Ebeneza yatanguye ejo ni heza. Ah, okay. Yagize ama album. Afise YouTube channel yiwe yitwa Wise Woman TV, Wise Woman TV. Muca muvyumva nyene yuko ari abagore b'ubwenge. Nuko sawa, ubu nawe n'umugore w'ubwenge cyane. Iyo répétition narayigiyemwo, hama nsanganije nyine ndi umuntu akuze hamwe n'uyu Priva, cara nkora surprise ati: "Va hasi basi ukine nkaka." Harya se ndiwe ntiwabimenye? Nari mfise ubwoba sana, urumva, mugabo ndavuga ati: "Kweri ryaba bana ntibansuzugure ko bangana nka Shadudu." Mu myaka 31 urashaka kuvuga? Karagaciyeko, hari abana gusa uwo munsi. Ndagira aca ndavuga ati: "Reka nikore agasuzuguro." Bagenzi rero, ibintu byo kugira ubwoba ni bibi. Ico gituma singiye mu bindi, nico gituma couple yacu isolation couple, ariko dufise ikivugo cyitwa fearless generation. Ni ukuri, fearless generation, ubwoko butagira ubwoba. Iyo ugize ubwoba mu kintu cose birapfa. Uwo munsi nawe kugira ubwoba singire simve hasi ngo nkine, si kugera uyu munsi sinoba nyene noba ndiko ndadandaza impuzu, mba ndi mu bosi nyene, ndangurira hariya mu Bushinwa, Dubai, canke naraduze, canke nkaba narasubiye ruguru. Harebye, oh, thank you. Ariko ubu naho hariya ntibari banzi unyi, urabona baranzi. Okay, ubu ni mama nawe. Kuko hama agashira rero ico gihe yakunze, ico gihe nce ndava hasi, ndakora répétition, abantu bose mbona barakomye amashi, ndavuga ati: "Kiri biki kuvuga n'ubwoba ni iki?" Turiko turataha, arambarira Piriva ati: "Aha anya nta bindi vyo kudisikita, ibi n'ibi n'ibi n'ibi, uzokina iyo filime kandi uzoba uri umu actrice principale." Iyo filime yitwa Ubuzima, ubu yari mabukwe. Ca ndabikina nyene, ariko bishishe nyene, numva nyene binderanje ukuntu, mugabo akaguma amforsa ngo nkine. Wapi, ikindi naco nkabona uyu mudamu uyu yashiramwo amahera menshi muri filime, nkata nkavuga ati: "Gabwa nikirofa kwera ayayaya, ntabwo ibihera ariko arashira muri filime, afise ubwenge." Ariko nanjye sinokubwira ukuntu byamfasha. Mu nyuma nyene numva mbona umenga ni ibintu bimbuza kuja kudandaza, bimbuza iki. Ariko turafise umukozi w'Imana ansengera yitwa Major Apostle Simon, aca aramuvugisha, arambarira: "Abarikiwe sana." Aramuvugisha, arambarira ati: "Burya umugisha wawe uri muri filime." Ndavuga: "Ah, sawa, reka nyine mpfe kugerageza." Erega nyine turagerageza. Izo mpuzu nazidandaje, nayo naradandaje imitobe, naradandaje ifu, naradandaje n'abicapati bya Je nzi gukora icapati, naho ni icapati cya ruguru, nta kibazo nazi. Cyo mu mamesa kwe. Ya, urumva, ndavuga ati: "Reka ntacyo ngerageze." Nkashiramwo agatahe, muga nkumva kweri ndiko numva ndiko nkababara kweri. Agatahe konje kweri ndagashira mu mafilime, muga nkaca niyumvira uwo nawe amaze gutanga menshi, wowe nkabona ukuntu yatanga aryohe, ati: "Ndamugore kweri kaje kumwigana naco." Urumva, hama niho natangura ndakora utwo amahasa twitwa nitwa Fanny Handiravine, niho ryavuye. Inyuma yaho ca ndagira YouTube channel yanje, ndayihera ku busa. Hama ca ndakora filime yitwa Urugendo, niyo Abeli yaza aradupakira mu modoka yiwe na ration kenshi nyene, akaduha akanankiranira ku buntu. Tumuha amashi. Hama ico gihe Abeli nyene aca arandondera umukinyi mwiza yitwa Muco, nguriya umumama w'inzobe, mama pasta, muramubona cyangwa kubone nyanzobe ya nawe ndamushimira cyane, twarakoranye iyo filime y'Urugendo ya turasa. Na Shadudu. Okay. Ya, yava kure cyane, yava kure, oye, yava hariya bahita muri sida. Za Kinindo, za Kibenga, kandi abantu bahariya kuri kimwe mutaza gukina filime. Kibenga filime ni nawe barahariya. Baraje. Okay. Yava hariya, urumva akava kure. Hama ntacyo byamutwara gutaha ijoro hoho. Si nk'ubu unyingira nsigaye ndi umunebwe ho. Twatangwa tunaje 6 heures du matin, kamera aba yakije kugira nka saa 4, saa 5 z'ijoro tukiriko turakora, kandi nta byo kwidoga ngo warushe cyangwa iki. Hama nyene n'uwundi mu diaspora nyene hariya, Nadesh, ariwe marraine wanje, nawe ni ubu yaciye aba marraine wanje, uwo w'ishapo. Yaraguze yitwa ishapo. Nadege. Ico gihe mu rugendo nawene twarakoranye. Hama naramutinya ico gihe. Yama Dominique. Ico gihe marraine nyene kandi twari twari guterakinanye marraine ti sawa. Hama nkacishira n'akandi kajama kitwa Lionel nyene. Lionel kuyapa nawe bakubone na Lionel muri iyo filime Urugendo yambaye ishati bakubone. Lionel nawe twahuye, ibintu vya filime yarabikora before, ariko duhura asa n'uwabihevye. Ngiye gukoresha telefone muri ville, umugenzi twari kumwe aca arambwira ati: "Mubaze uwo muhungu asa nka wa wundi nyene ushaka kuzokinisha, niko bimeze." Donc we yarazi inkuru ishaka gukina. Hama Lionel ndamubwira, ntiyanyankira, aravuga ati: "Mwaje ibintu vya filime narabihevye, muga ntaco, reka ndagufashe, numva no gufasha." Araza aramfasha, nawe ndamushimira cane. Hari n'abandi batashobotse kuboneka hano bagiye baramfasha ibitandukanye. Ya, nuko Urugendo ibi iratanguye, kandi urugendo rwanje rwa filime ruba ruratanguye gushika uyu munsi. Rero hama hagati y'ubwo y'ibihe n'ibindi ngenda ndahura n'ibibazo bitandukanye, mwarabibonye, nitwa amazina atandukanye, ntokwa ibitandukanye, ngize iki. Benshi muri mwebwe hariho n'abatutswe ngo bakundanye, ni ikintu nyene kidashoboka, ariko murabyihanganira. Ariko cyane harageze igihe numva ni kenshi nyene numvise nobivamwo ibintu vya filime, muga nkaca nsubira kubera ama message y'abakunzi. Bamwe muri mwebwe mwaranyandikira, n'abandi batari ngaha bakanyandikira bambarira ati: "Nukuri ntuhebe, ntuhebe, turagukunda, turashaka nyine ugume utwigisha filime zawe, ziratwigisha, ziradufasha kinini." Indi hama ira ntaco, hama nca ndagira nyene nkapfa gukora mugambabaye. Hariho ababizi bamwe bamwe twaganira nka mama Hana, nkabwira umwana: "Ndarushe, ndarushe, ndarushe." Akavuga ati: "Ntuhebe." Nyabona hariho n'uwundi muntu nigeze kugira ahantu ndiko ndakina umupfakazi, ndumva ko noyihagarika basi, kubera nyene numva wapi, vyansi. Uyu mujama hano yari umugenzi wo mwibanga, nta n'umwe yari abizi. Aca wowe ahubwo aho no kumpanura ngo kina, ahubwo wamenga niyiwe ndiko ndakora, yashaka ko n'amanyama utegerezwa kubikora, utegerezwa. Nyine nkihata, ndavuga ati: "Basi umupfakazi ihere kugira abakunzi banje nyene ntibagire." Nca ndavuga ati: "Oh, Imana ishimwe rero, umupfakazi kweze, reka mpebe filime." Mugabo urumva n'ubundi amajwi yanyu iki nyene n'Imana, kuko iba ariyo yagushize mu bintu, ntibikunda gupfa guhagarika. Hama Imana nyene irabona ko ngeze ku kanota ka nyuma. Mama Samantha arabizi, ndi ku kanyuma ku katege ka nyuma, numva noyiheba, Imana ikiraho umugabo. Imana ishyiraho umugabo, ntiyampaye umugabo bisanzwe, yampaye umugabo ashobora yifuza uko nshikana ca kintu Imana yanshize muri jewe ntegerezwa kugikora, kubera ko jewe muri jewe urumva murazi ko naguma mvuga: "Ntabwo bashaka, ntabwo bashaka." Arageze igihe numva ati: "Ah, ndashaka umugabo kweri, kubera je ngo bemebe filme, none ration nzoza ndayikura." Oya, oya, kuko niyumvira ati mpevye filme, urumva niko kazi kantunze, ati nzoca ngiki mwana none nk'umugabo canke aguma asenga mana faya mu diaspora nyene, cimva mu Burundi mpebe filme nyene, réseaux sociaux nyene banyibagire ndayiveko, kubera ko nari numva umutima urushe. Ico gihe haraje aba diaspora, haraje aba diaspora benshi, ariko umutima numva wapi, ntibariyo. Jama hano nkabimubwira ati: "Je narasi umugabo mu diaspora," ngo hango ariko buryo uwo mugabo wawe ni jewe, ni kwapa ugati faya koma shetani, gushika igihe Imana yavuga ati: "Burya umugabo wawe ni huyu, ivyimwe n'ibiki ya niwe wari uravyibuka." Ya, ndashima Imana rero kubwiwe, kuko kuva ashitse narongewe imbaraga, narongeye ndakomera gushika aho twage. Fiko, ndanira ya silva yanje ga ndayifise. Fiko ariko arareba. Fiko, urabona rero wewe ngo nzane iriya silva. Uriko uraresha. Urabizi kwa ndani. Kararesha Fiko. Iraco hari ico cova. Ya, rero ico gihe Okay, tubandanye. Ico gihe mwumva uko naringize, narindushe, hama araza nzi ngo ngombe nduhuke cumi filme, ariko avuga ati: "Wowe urabizi icyo Imana yagushizemo nivyo nyene." Kandi Imana yari yavuze ati: "Jewe nje ndakuzaniye umuntu wo kugufasha kubandanya umurimo wanje," kuko je siniko nkora filme ngo kubera iki, ariko ndabizi ko ari umurimo w'Imana. Ikonete ayo mavuta tuyashaka. Mufotora wenyine. Nuwo nyene inyuma yiwe. Rero iyi Silver Award si iwanje, ni umugabo, si jewe namwihesheje, ariko ni mu masengesho yanyu. Ndabashimiye cyane, ndabashimiye no kuba mwaje, kubera ko sinavuze ngo mutange 50 000 kugira ngo nishime nerekane ko nzimvye, kuko hariho n'abahora bambwira bandire indege ngende bambona, ariko sindabikora. Ahubwo ni kubera ko navuga ati hariho ibindi twashaka gukora, dufasha abandi bantu nk'ayo mafaranga mwatanze ni iki. Kandi si mwe gusa mu nkunda mwashoboye kuza, ariko hariho n'abandi bankunda batashoboye kuza, nabo ndabashimiye. Ama commentaires yari menshi ngo nibonye ko gutangisha 50 000 ni iki niki, ariko mwakoze kuntetera iyo mutari kuzumva nyene. Ni hatari, ndabashimira cyane. Amarira y'umunezero. Mufate, mufate. Abari inyuma. Zana intebe, zana intebe. Erega si umugufi yamaze. Zana intebe. Hagaze umwanya munini. Yo yo yo, nimera bebe. Ifungura amashyi. Mbega ko utaje kumfata. Yarabize. Ifungura amashyi. Marene wangu pole. Marene yari Yo, yo. Bafasha n'uyu nawe yajugumiye. Uzana intebe ngo urashyitse hasi. Tubanaye rero mumubariye kuri Frank baje sinzi wave ngo arabyavye mucemo nkakubwira. Ntushe, ntushe. Ba kwa kubacishizamo agaprank duhora tumara igihe tutagize prank, ama message menshi mwebwe Kubera Fiko 99 azivuga. mukaca mugoma mwandika dushaka prank, dushaka prank, nkazora vime mukaba dushaka prank, sindayibahaye ko mwana mutangwa kunkubita. Okay, muri make ndabashimiye. Irababaza, urayibona. Birababaza ibaze ukuntu yavuze ngo namuhaye uburozi mu bwari. Urumva ukuntu nababaye? Oya. Mugahamwe nawe hari haje bajya basuma nawe yarababaye. Koma. So tuzimye rero, tuzimye twese. 1 2 3. Eh, nasha bibi ya hivi. Eke twagiye. Beturirimba gute? Beturirimba gute? Warakoze Mana, integuro yawe ni nziza. Warakoze Mana, integuro yawe ni nziza. Warakoze Mana, integuro yawe ni nziza. Warakoze Mana. Mama Samantha ibandanye. Waduhaye Irima Mana. Waduhaye yego. Imana. Makofi na vigelegele. Ko ari hajya ahantu twahuriye, mwegere hano imbere, hama ugafise agashikane hano hantu kugira ngo tugaragaze urukundo rwacu. Ushobora gusanga ari amadolari aha hari nk'amadiaspora kandi rirazimvye, ubu ni 7000. Bashike hano mama lao na papa lao, muhaguruke na pare marene mwese, hama dushikiriza ako kaganuke. Nikoroshe. Umuntu afise ikado mubise ayishikane. Mumubise. Tumusabe uwo mu sister wacu kugira ngo ashikirize impano amuhereze. Hama murazi ko hari ingwara nshasha yaje gakende, havaza no kwaje dutekeye, urabe ko ico twazanye jo ntihava haduka ikindi kintu ngo abafana hari ibintu barungitse basanga sivyo. Ifo kuraba kugira nabo twari turi kumwe babone ko rero ivyo twavuganye ari byo twakoze. Umuhereze. Bamwe muje hariya ukunye tugire nizere. Ata foto nta cyabaye, ata foto nta cyabaye. Yo foto ndakabona igiye. Oya, iyo foto ndakabona igiye. Ewe iki ni cyacu kisi cyowe. Attention wa mugore we. Attention. Iyo plaque vraiment turayazi. None nukuri byari twabyemera. Nakiguze ndagiye Chanel. Oya, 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 Vugisha ukuri. Oya, Nareka amapanke vraiment. Jewe uko kiri cyose ndakishimye. Wowe.